Цӕгат Ирыстоны лӕмӕгъ ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн фадат фӕзынд проект Life инватуризму-йы фӕлгӕты балцыты цӕуын. Программӕ хӕст кӕнын райдайдзысты фыццӕгӕм августы. 100 сывӕллоны балцы цӕудзысты туристон маршруттыл. Уыдон фендзысты мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнтӕ, бабӕрӕг кӕндзысты Дыгургом, уый хыгъд сӕ рӕстӕг арвитдзысты Цӕллагты мыггаджы мӕсгуыты комплексы Уыналы. Уым сӕ сцымыдис кӕндзысты культурон-патриотон программӕйы ӕдӕппӕтӕй 12 балцы алы къуыри дӕр. Мадзалы кӕронбӕттӕны аивадон конкурс «Мой родной край»-ы фӕлгӕты раргом кӕндзысты се нкъарӕнтӕ. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, экскурситы архайдзысты 25 бархион медикы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый дӕр ӕмӕ проектыл бакуыста фонд «Дарить добро»-йы директор Хабӕты Хандзариффӕ. Уӕдӕ йын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр уыд. Мы все-таки хотим раскрыть полностью потенциал наших молодых инвалидов. Заточенные в четырех стенах, огражденные, как бы реализовать полноценно себя, не всегда у них получается. Мы решили в любом случае это организовать с пользой для наших молодых инвалидов, чтобы они соприкоснулись с красотами природы нашей республики. Радует то, что желание жить полноценной жизнью – это как бы стимул.